Usah kok, keji zaman dino. Itu gede. Ya. Ha. Sekolah nanti masih kecil. Babu agora banyak go agora kan agora ya. Good morning, Jotsanono. Kung kaham, tihan hoy lam sugo. Tama kay tuway sabay gade. Angka di sana. Siya nih, yang mau sung na bagay di kajak. Buat itu angka kan do. Jingga po gitu mo. Apa sih na bagay? Bahay tambay sabay gade. Siya nih. Ungay kina satong utang tayo pa. Belai satong tung pajak ini bahannya hai. Kamde rak sumno sumliya. Jotsanono. Kung kaham. Hanya hai lam sugo tino barbo tini kita pun yang dongjuka. Hanya hai rai beteng sudo ka satung naisiri tungu pajak. Hanya hai nara berkering pina bagi yang lai bo khapika te Jotsanono. Kung gorani kung kaham tamuk lai tongbai kisah sabadi. Baksa ba saya kena baksa ta basa we baras kebi. Berai bai moni wak kebi. Rest rokai tongana. Sebelum itu kami ya horo kami kiri calia. Karen disturb hayo. Karen thangka ya kota dulu phone paise paijo ka. Bisa hanya hai punga video karen bolis kongma bai. Matu julia. Undaga ni kiri paya hai kota. Tung ma bamar to. Belai ke tung pala jo ka. Haste wo belai belai ke tung khai tung tingyango. Amsi ke kutung somoyo. Asik ke tung phalai tongmani video. Mai rok koi rok. Tana thano se totra lok lai liya. Asik ke tung phalai tongbo. Tei nong kung kaham ni tamu khalai tongbai. Sabadi tini kisa kam kanyan tongmani. Plaster kanyan tongmani khaliya. Satong tungu thanga hini. Kana khasinai tui jari rika khasing gowalo. Kana sing khasinai kana heman pore sampai nih hanya pungjora di portigiwat mathanai 10 digiwo ani bait ni chen palungan nangsinai chen thangka unjaka thangai tabu chen palugui sarik digiwo lepungawo kisah thangai lepunga thangai ofisa dana bisiwo Bujing kuwo bujing periksa melang teman kisah naik video kai nyai tinang brai kerengnya jaga video wo tam tam ongkor tongka te busu borof hai tong busu berai tong unong no thung no bagi ang sa chungai tamuklai tong ba kisah sahor bagi di selawo no bor kerui hanya hai na bai lai bo kerengi tamo tiwan cookman hai tong no tu Kita mantis kan. an cookman nungmang kana narak karena bagai songan nai tong ano no asik dalaci specially botabok haklo mungsa এরপরে জিঙ্গা মংসা আমংসা খাই সংনাই
Ini kilo sama ya nih. hotnya hot taka bai khaglo hai hai khungzaraw aphalam phai nargil jokha mobile zaphinai Ini agur, ini agur. Sabji. nahi samjhe tei hanya hai jotono hani laibo lamsugo phungkaham jotono tei jotono phungkaham ni sibai tei hamjangmo jotono yapharo tei belai belai khe jotono khakaham phungjorani satung to belai tungklai phai tongjo kha nobo nobo kwrwi tei aswk khe tungklai tongo tabuk ni simi no sorry hop hop ke hul khaina se musung ya tei kotorla musung hai tongkha tamsung tungkha tei toma karonui tungkha aswk khe belai khe kosto nango ei takhom pulbai de takhom bagada jana phaio srapsa por por ke aswk chari mansi bahai tongbai mari kiching song tei yani sak baksa tei yani se sak salai tei kusubangno haino hai phungjorani laibo lamsugo tei jotono no bor thaste hangkhe nongri dohori mandokla sapai benya chari ke paina datang tom sahaing toka nor nugui mangkhana miyan tok busa kohongma tei tokla bo moma santun so tei phalbai kya oke khadai chango mo phalia koroma khainani Tektor na kinga. Tektor mangsa. Sabji. tei haino hai jotoni jotono phungkaham haino hai lamsugo ani laibo tei teruk teruk khe nongno video kaham phunuknai tei nongma yang tongmani bagui ami ta khanya mela ar jano mona mela sa kita mela sa tuma dogan chip dogan rok da bong no parang sekarang meeting rok thangai gari rok kabai saja map takhuro bukhuro jotono no phungkaham tei lamsugo khajani takhokti bukhuk song 140 140 तुमसा 1 liter ya dabo an kuk me ready khakya thok rukha tabo phanya hai amai monani degi thangpika tei mai mui monbai khai bat chhalamai sarik digi bana mela hai u sangnar ma pai thangka ইচ্ছা ছিল আজকে বিকালে কিনবো
Mau gọi nó phải luôn rồi. Ăn tao cùng đê. Tei jora wo ani lagi tang tong ro kulmi tang ro khani hai lam sobu ani laibo asike ano hamsang ma te sport klai tong mani bage hum jora ni jothun no like share ternyata pogodi to subscribe ano hai na ro bai lago rinci na yang jothun bage no ano hai lago nong nang ta phun ju nai an tong bu bang nai be jo an tong bu phai ta bo tak man ju to hat phun lo ke ai ê sini beri kita chẳng mấy tadi pergi aja sorry tema sa takom bien ha sa tema sa takom tinta ya niya sniper yon hey sao khe kulbai sini cái để thang pala boleh sampai kulbai sini sampai beri sampai kulbai sini kulbai जा nung baik sana mantap Cucurano, yang lagi keren kamera. Amin. Okay, kaya to hak na itong aming bagay. Bilay-bilay kay hambay dito no. Tata hanya haji sepai pinai live video upload kaiman pore tak kutul baji dese pai to mam hanya hai live
Baru sa kerengkina bagay. Dari jotono kung kaham, good morning. Tani viewers rok, dari subscriber rok, asing support kay tungan bagay. Hanya hai, matana di thang chika.